jiwasaraka, ukampirusa nuqanchis wakichäwinakanwa jaqhatasxapxaraktana jilat kullakanaka, TV Perú ukampirusa Nacional aruskipaña uta taypin jitarakatwa wasitatwa arunt'aripxaraksma kullaka Zaira Choque, juparusa arunt'apxarakiñäni, katuqt'apxarakiñäni, kunjakisa kullaka. Askikiti. Waliki, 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 jilata Walter Escobar Cotrado, imaynalla turay ñañay, qankunarayku wajmantaña kutiykamuyku kay martes p'unchawpi, 5 p'unchaw julio killapi, 2025 watapi turachay. K'atakiw urunakaxa sarkaraki jilat kullakanaka, kunaraksa wakicht'apxtan jichha phaxsitaki irnaqaña, lut'aña, phuqhayapxañäni. Imatachari wakichikunchis kay killapaq, llank'anapaqchu, ruranapaqchu, chaywa junt'arisunchis, amapuni qunqasunchu. Kay wata ukhupiqa 7 killampiñan kashanchis, yachanchis jinapis 12 killakunataq wata junt'aypiqa, ichaqa usqhayllamanta p'unchawkunapas mana wata yatiyaykushan, chhayna kaqtinqa llank'aykusunchis, imaymana munasqanchis junt'asunchis turachay. Akiri Perú markpachanwa arunt'atapxarakta jilat kullakanaka, khiyasa Tumbes chiqata, Tacna markaru, Puno chiqata, Cajamarca chiqaru jilat kullakanaka, Loreto chiqata, Madre de Dios chiqkama, Brasil qurpawjitata, Larama quta, qawayawjitkamawa arunt'atapxarakta, akiri Perú markpachana, Perú suypachana kullaka, janicha. Chaynapuni turachay, ukhamaskapuniw jilata Walter. Turañañaykuna, jinataq riki kunan p'unchawpaq willakuykuna mayminkaykushan, aswantapas wajmantataq maskallata churakapusunchis turachay. Jinantinpi, jawakunapi, jinallataq ukhukunapi. Wisq'asqa pachakunapi, wayrachasqa pachakunapi. Chay, hinaspapis wakin sullk'akaq suyu chiqankunapi mana tantachakuy, huñunakuy kanqachu nispa nishankupan chay. Imaymana p'unchaykuna kan riki, p'unchayachaykuna, imaymana yuyariykuna kan, chaykunapis manan kanqachu nispa nishanku, imanaqtinchus coronavirus chay unquyqa astawan miraykushan. Chhaynapuni wajmanta mirarishan, tawa kutinpiña ñak'arichishawanchis, chhayna kaqtin jampina wasikunapipas runamasinchiskunaqa kashankuña, unqushankuña, chaypaqmi ñawpaqmantaña mink'arikamuykichis, phaway turay ñañay, wayna sipas, kuraq tayta mama, vacunachikuq, vacunatorio, chaypaqmi kaykushan qankunapas vacunachikunaykipaq turachay manachu. Ajinapuni, ukhamaw jilat kullakanaka, maymayaw yatiyawrakaxa utjarakipan chay, ripuqkunapis kashallantaq, imanaqtinchus kunan p'unchaymi Huerta Waraya ayllu chiqanpi wayqichanchis, turachaykichis, Jesús Hilario Quispe paymi ripusqa, Huerta Waraya cementerio p'ampana chiqanpi, kunan p'unchaymi p'ampakunqa, riqsiqkuna, puriychis chay chiqaniqman, llapan yawar masinkunawan chaypi karimunkichis, llaqta masiykuna, qhipa qhipa p'unchayllatapis paywan, mana chay. Nikhiraqmi turachay, kay pachamanta ñawparikapun, ninkutaq rimaypas kan wasita ruraspa. Pipas wañukuqtinqa watukuy nispa mink'aypas kan, chay ukaqa junt'asunchis turay. Aymarakunapis, qhichwakunapis, yunka ukhupi kawsaqkunapis ajina kanchis, mana chay. Yanaparikuq, riki, yuyarikuq. Chayna kaqtinqa turachay, qallariykusunchis, mana chay. Jilat kullakanaka, akan qhiwa jiwasaraka, kipka wakichäwina p'iqt'äwinakapa. Auto apnaqirinakaxa janiwa ch'aqwa sayt'äwirxa jaqhatasxapxaniti. Wasitatwa jichhaxa taqpacha chiqawjitarakanwa taqinimpiwa lluqha ucht'asxapxarakiñäni. Arequipa sullka suyu chiqawjitanxa tantachasiwinakaxa janiwa utjkaniti, uruqayäwinakasa kikiparakiw sasinwa sapxaraki. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni munat jilat kullakanaka, auto apnaqirinakaxa Perú suyusa p'iqinchäwi taypiwjitampiwa aruskipapxatayna. Kawkchhapi auto apnaqirinakatï aka Lima markana, ukakipkaraki Callao markanxa irnaqapxixa, jupanakaw aruskipapxataynaxa. Ch'axwa sayt'äwi jan utjañapataki. Ukatsa mä acta ukaruwa qillqant'apxarakitayna. Estabilidad jurídica, erradicación de la informalidad, ukampirusa rescate financiero sata uka amtäwinakaruwa purt'apxarakitayna, uka mayt'äwinakaw utjaraki. Kipka Perú suyusa p'iqinchäwimpi, ukatsa p'iqt'irinakapampi aruskipäwi utjasnaxa, jichhasti auto apnaqirinakaxa kimsa semana pacharakwa churapxixa p'iqt'irinaka uka mayt'äwinakampi, uka amtäwinakampi phuqhayapxañapatakixa. Jakiriwa maynini yatiyäwixa. 15 allphachurakwa lunthata jaqinakaxa lunthatasipxasapana Huarochirí markana, Carampoma, sullka marka chiqawjitana. Policía pallapallanakawa Huallaringa chiqawjitaru sarawapxataynaxa, uka chiqatwa allphachurakxa jalarayanxapxarakitayna. Santa Eulalia comisaría chiqatwa policía pallapallanakaxa mä uta chiqaru sarawapxarakitayna. Uka chiqawjitanwa aka allphachu uywanakasti walpun t'aqhist'apxataynaxa, sasinwa yatxatt'iripxarakïna. Ukatxa jawq'anakasti 20 allphachu lip'ichinaka katt'asitapxataynaw, sapa mayni lip'ichisti ña 300 sulisaspawa sasinsa yatxatt'apxarakitaynaw. Katurawapxataynaw, ukatsa camioneta auturipxataynaw. Ukampwa comisaría Santa Eulalia sata uka chiqaruw apxapxarakïna. Ukanwa jichhaxa aka jawq'a jaqinakaruxa yatxatapxarakïni. Tacna markaru purintapxañäni, mä volquete autuwa sarawipata mariqarakitayna. Mä utaruwa jaljatatayna Ciudad Nueva sullka markawjitana. Uka uta manqhanxa mä warmiw jaqhatasirakïna, jupawa usuchjataxa uñjasiwaraki. Yatxatapxañäni. Chhijis utjkarakitayna ukatsti jan khust'äwinakaruw puritäkarakitayna. Volquetapiristi thuqhawkipkarakitayna ukatsti utaru purkarakitayna. Akham jan khust'äwinakasti Ciudad Nueva chiqan utjarakitayna Tacna markana. Utanisti chuymanixarakitayn ukat kunapachanti ukhamanakasti utjkarakitayna uka pachana. Utapan jaqhataskarakitayna. Ukat jan khust'at jaqhatasipan emergenciat apapxarakitayna Qullañ utakama. Sapapakiw utjasirakix ukat chij utjipansti p'iqi usutaw jaqhatasixa. Ukat Qullañ utankiwa. Uñjirinakasti yatiyasipxarakïn Ciudad Nueva comuna distritalatakarакitaynwa autoxa. Ukat jupanakasti mayipxarakïn municipio taypin p'iqt'irinakaru yanapt'apxañapa. Ukhamas suyapxarakitayn uyumpi uyuntayapxañapa. Jan khust'äwinaka chijinakasti jan utjañapataki. Jan khust'äwinak utjipan policía taypit irnaqirinakaw arktapxarakitayna kunats ukhamanakasti utjpachäna. Ukanakat yatxatañataki. Perú suyusa p'iqinchäwipa taypiwjitatxa 191 sullka markawjitanakana estado de emergencia ukhaman jaqhataspana llätunka sullka suyuwjitanakana sasinwa amtaraki. Jichhürunakanxa thayaxa sinpunwa thayt'xaraki, ukampirusa juyphisa ch'amampiw juyphintaraki, ukatwa akhama amtäwiruxa purt'apxarakitayna. Akankiwa uka yatiyäwixa. Urunakaxa saraskakiwa, Perú suypachanwa, thayaxa jitxataskakiwa, juk'ampiwa, thayaxa thayt'askakiwa. Ukatwa, Perú suyusa p'iqinchäwipa taypiwjitatxa llätunka sullka suyuwjitanakana en emergencia sata ukhamankpana sasinwa amtaraki. 191 sullka markawjitanakanwa ukhamäkarakini. Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Junín, Moquegua, Puno, ukampirusa Tacna sullka suyu chiqawjitanakatakiwa akhamankañapatakixa amtatäkaraki. Declaratoria de emergencia sata utjpana sasinwa amtatax tullpakiwa ch'amampi thayt'añapataki juyphintañapatakixa. Sinti juyphintawita, sinti thayt'awitxa, kuna jan askinakas utjakispa ukatxa, ukataki wakichasiñatakiwa akhamar amtatarakix. Juyphiti, ch'amampi juyphintani uka pachanakanxa, Perú suyusa p'iqinchäwipa taypiwjitatxa jank'akiwa, qullqi wakichatxa irturakini, ukatsa jank'aki, kunanak lurt'añatakisa, irnaqañatakisa, INDECI irnaqirinakampi, ukampirusa yaqha sectores sata chiqanakana irnaqirinakampisa jank'akipuniwa aruskipapxarakini, amtäwinakarusa purt'apxarakiniwa, sasinwa Miguel Yamasaki, INDECI taypina, director de preparación sata p'iqt'iriwa ukhamxa arsuniraki. Mä Plan Nacional sata amtäwiw utji sinti thayatapatxa, nayratpachwa walja sectores sata ukanakampiwa irnaqataskarakix. Utjaspa ukaxa, yatqawi yatichäwimpi, k'umar jakañataki, ukatsa yapu yapuchirinakana, chiqanakampiwa, kunanaksa amtapxaraksnaw, thayat juyphita jark'aqaw utjañapatakix, yaqhanakampis kikiparakispa. Perú suyusa ch'umi uraqa aynacha chiqawjitatakisa, Madre de Dios sullkasuwjitataki. 14 grados Celsius ukhamawa thayaxa thayt'xarakitayna. 90 kutirakawa camaranxa thayt'xarakïna, uka pachanwa ukaxa ukhamawaraki aka ch'umi uraqi chiqawjitanxa. Ukatxa aka urunakanxa Senamhi uta taypiwjitatxa simp'urwa thayt'xaraki. Kawkitarakanti emergencia sata ukhamañapatakixa amtataxa uka chiqawjitanakanxa sasinwa yatiyaniraki. Jichhaxa aka Willka Kuti phaxsinxa wasitatwa ukhamäkarakispa sasinwa Rosario Julca aski yatxatataxa amuyt'aniraki. Suyusa sunipatxa Patapampa aynacha chiqawjitanakana ukampirusa inti jalsu chiqawjitanakanxa jilxa Arequipa, Moquegua, Tacna, ukampirusa mä chikatanixa Puno sullka suyu patxawjitanakanxa menos 20 grados Celsius ukhama ch'amampiwa wasitatwa thayaxa thayt'aspa juyphis juyphintarakispawa sasinwa amuyt'apxaraki. Jichhamanatakixa Plan Multisectorial sata ukatakisti 524.000 soleswa wakist'apxarakitayna. Akiristi ch'umi uraqi chiqanakampitakiwa wakichataraki. Ukatxa suyusa Patapampa sunipatxa aynacha chiqanwa sintxa thayampi juyphimpixa t'aqhist'apxarakispa. Ukatwa INECI taypiwjitatxa kunaraksa jayapachanakatakiwa wakist'apxañapax, jilxa junt'ütarakwa utacht'apxañapaxa sasinwa amuyt'anipxaraki. 2000 jila Perú suyu markachirinakawa thayampi juyphimpi jasut'itaxa jaqhatasipxarakispa uñjasipxarakispa sasinwa jakhupxatayna yatxatapxatayna. Estado de emergencia sata ukasti juyphita thayata jan t'aqhisipxañapatakiwa, ukhamañapatakixa wakt'ayapxarakitayna. Thayata juyphita jark'aqasiñatakixa wakichasipxañäni munat jilat kullakanaka. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jichhaxa, kunjämati coronavirus yanqha usuxa pusi kutinwa wasitatwa thuqtxaraki, ukatsa jichhürunakanxa walwa jitxatarakixa. Ukatwa k'umar jakañataki ministro p'iqt'irixa Jorge López jupasti, anqaxa chiqawjitanakana, ukampirusa manqha chiqawjitanakanxa taqinimpiwa lluqha ucht'asxapxañänixa sasinwa saraki. K'umar jakañataki p'iqt'iristi, jichhürunakanxa aka yanqha usuru atipjañaxa wakisiwa, ukatsa jark'aqasiñaxa wakisipuniwa, sasin sasarakiwa. MINSA kipka k'umar jakañataki ministerio p'iqt'äwi taypitsti, coronavirus yanqha usuxa jichhürunakanxa jilxa Lima, ukampirusa Arequipa marka chiqawjitanakanwa juk'ampixa jitxatarakix, ña pä semana pacharakäxiwa. Ukatxa aka yanqha usutxa jark'aqasipxapuniñäni sasinwa iwxasiniraki. Arequipa sullka suyu chiqawjitaru jichhaxa purintapxañäni. Akiri chiqawjitanxa coronavirus yanqha usuxa ch'amampiwa qhantaraki akiri pusi kuti thuqtawinxa. Ukatwa prefectura sata p'iqt'äwi taypiwjitatxa kipka desfiles sata uka t'axpilt'äwinaka, fiestas patronales sata uruqt'ayäwinaka, reuniones sociales sata tantachasiwinaka, ukampirusa políticas tantachasiwinaka, ukatsa yaqhanakampisa janipuniwa utjañapäkiti ukax sayt'ayatäxpana sasinwa amtarakitayna. Ukchinkamaxa akiri sullka suyuna k'umar jakañataki p'iqt'äwipa taypiwjitatxa pusi semana pachanakäxiwa coronavirus yanqha usuxa juk'ampi jitxataskakiwa, ukatxa jark'aqasipxañäni, aka yanqha usuru atipxapxañäni sasinwa jupanakasa iwxasinipxarakiwa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munat markachir jilat kullakanaka, k'umar jakañataki ministerio p'iqt'äwi taypiwjitatxa ampi, kunjämati ampi, 15 ukhama sapxañäni, janicha, k'usillu viruela usuriw jaqhatasipxi, sasinwa Jorge López k'umar jakañataki ministro p'iqt'irixa yatiyaniraki ampi kunjämapunisa yatxatapxañäni. Chikkamaxa suyusanxa 15-niwa aka usumpi usuntatax jaqhatasipxix. MINSA taypin jaqhataskarakitayna Jorge López k'umar jakäwi taypit p'iqt'iristi yatiykarakïnwa. 12-niw k'usillu viruelat uñjatapxatayna kimsa usutanakxaru. Ukham kikparakiw uka taypit yatxatampi kunjamäkatayns ukanakat yatiyapxäna. Anqaxa yaqha suyurakatwa jaqinakaxa jutapxarakix. Jupanakawa suyusana jaqinakaruxa aka viruela k'usillu usumpixa phikkhatayapxix. Ukarakiw yaqhax. 15-nit khitinakati uñjatapkarakitayna, 14-niwa walisipkarakitayna. Ukat mayniwa qullañutan jaqxatasitayna. Jan sinti usurinakasti utjañapatak, jan sinti usutanakampi wakt'askañapataki. Jorge López ministrosti jawst'ayasinkarakïnwa. Kawkchhapi virus ch'iñi usuti suyusan jaqxataskixa, ukaxa África inti jalanta chiqatarakiwa. Sapa patakatxa mayata, kimsa letanía sata ukhamampiw katuntasispx. Nayrïri usutat Perú suyunsti qhanañcht'apxän 23-ni urunakan junio phaxsina. Punkullirakjamati qulunakax mistupxätamxa, p'iqis usupxätamxa, janchixa q'alpach ususchinixa, ganglio sata ukanipxäta, ukapachanx jank'aki qullaña utanakaru sarapxañäni, jan wila masinakasaruxa aka usumpixa katkatayapxañäniti, jupanakas usuntapxarakispawa. Ukat MINSA taypitsti uñanuqt'apxarakitayna usutanakaru uñjañataki. Qullañutas apthapiskarakitayna. Jichhaxa Puno sullka suyu chiqawjitaru purintapxañäni. Juliaca markanxa mä jaqiwa viruela k'usillu usumpi usuntataxa jaqhatasirakispa. 37 maranirakiwa. Jupasti Lima markatwa sarawarakitayna. Percy Casa Peralta Calcina jupasti markachirinaka k'umara jakasipxañapatakiwa irnaqaraki uñjarakisa. Aka jaqixa jichhaxa maya chiqankiwa, uka chiqawjitarwa uñjatanixa yaqha jaqinakampi jan jakisiñapataki ukatsa, uka jaqinakaru aka usumpi jan piykatayañapatakixa sasinwa saraki. Akïriwa mayniru yatiyäwixa, Midagri taypiwjitatwa yatxatapxarakitayna. Kipka jutiri pachanakansti, 20,000 hectáreas sata ukhama yapuwa pisikiniwa. Ukhama yapwa ampi pisiqtayapxarakini kunjamati, jichhürunakanxa 22 ukhama achunakwa yapucht'apxaraktana. Ukatxa 90-niwa pisiqtanixa achunaka yapucht'äwixa, sinti irxatatäxapuniwa yapu qullanakaxa ukatwa ukhamaxa sasinwa yatxatt'apxarakitayna. Jichha mana t'aqa phaxsinxa yapu yapuchäwixa tukt'ayatäxanawa. Ukatxa 2000-pa jila ukhama hectáreas uraqinakanwa yapxa yapucht'apxarakitayna. Nayra phisqa maranakata sipansa, yapuchäwinakata sipansa ukax jitxatt'ayatataynawa. Ukatxa ukas ukawa. 22 yapuchäwinakatxa achuyäwinakatsti, jan ukax uka achunaka achuqt'äwinakata yapuchäwinakatxa 90-niwa ampi pisiqtxarakitayna. Arroz, ukampirusa cebolla, ukatsa tunqu, ukatsa yaqhanakampiw pisiqtarakitayna sasinsa yatxatt'apxarakitaynawa. Mariano González Fernández jilat kullakanaka, jupasti machaqa ministro del Interior p'iqt'irjamawa utjatxarakini. Dimitri Senmache jupawa aka taypinxa p'iqt'irjamaxa irnaqawarakïna. 30 urunaka saraqiri mara t'aqa phaxsinxa kamachi lup'iña uta taypiwjitanxa jupasti janiwa khusxa irnaqkitix, sarxpana sasinwa jaquwapxarakitayna. Jichhasti machaqa ministro del Interior p'iqt'irixa Policía Nacional pallapallanaka taypiwjitanxa kunanakasa khusa irnaqayataniw, turkakipañaxa wakischinixa turkakipäwinakasa utjarakiniw sasinwa saraki. Ukchinkamaxa Jennifer Paredes, jupasti Pedro Castillo Perú suyu mallkuna warmipana kullakaparakiwa. Juparuxa Fiscalía sata jucha arktaña uta taypiwjitatwa yatxatapxarakini. Kunatsa arktapxani, kunatsa yatxatapxani, akankiwa akiri yatiyäwixa. Johnny Peña jucha arkiri Primera Fiscalía Especializada taypin irnaqt'askarakitayna. Jan khusat arktañanakampi phuqkarakitayna. Jennifer Paredes arktapxarakitayna Lilia Paredes, mallkun warmipan kullakapa. Yatiyapxarakin arktäwinakasti phuqaskarakitaynwa Administración Pública taypita jan khusanakata. tráfico de influencias tuqit arktäpxarakispa. Mä yatiyäwi taypit apsupxarakïn mallkun khiyätupax mathäpkasapanwa. Sukcha jaqinakampi Cajamarca chiqana, irnaqañanakat yatiyasapana. Arktañapunispa wila masinakasti janiw chhijt'äpkaspati. Akasti qhanaw tráfico de influencias, ukat qhanasti yatxatasiñapa. Patricia Chirinos, Avanza País taypita, ukham kikparakiwa Vivian Olivos, Fuerza Popular taypita. Chhijt'apxarakitayna jiliri jucharkawirusti luqaskarakitaynwa arktañampi qallantaskañapataki. Chirinos luqata taypit uñtaskarakïnwa Jennifer Paredes. JJ Espino Ingeniería y Construcción empresampi chhijt'ipana. Ukat aka empresa Johnny Espino p'iqt'karakispa. Phisqa kut jiliri p'iqinchäwi taypirusti purt'kasapan noviembre ukhamas diciembre phaxsina 2021 marana. Fiscalización comisión taypitsti uñtapxarakitaynwa mallkun khiyätup jawsayaña. Qhawqha kuts p'iqinchäwi taypirusti sarasapana ukanakata yatxatañataki. Bloque Magisterial bancada taypit yatiyapxänwa. Comisión de Investigación kamachi lup'irinakaxa, jupanakasti wasitatwa mayt'apxañapaxa yatxatapxañapatakixa. Secreto de las comunicaciones sata, uka aruskipäwinaka yatiñatakixa. P'iqinchäwi tuqit yatiyaskarakïna, vocerosti mä articulorjamaw uñtäna. Kunapachans arktasispa ukanak tuqita. Khiticha kamachixa janiwa aski apnaqatäkiti sasin sapxixa, ch'atantapxpanalla. Diario La República taypit yatiyapxarakïn Ministerio Público chhijt'arakispawa empresa JJM Espino uñanuqäwimpi. Jaqhataskarakitaynwa Venezuela sarnaqañana 842 ujana, Breña markana. Ukchikamaxa Pedro Castillo Perusi mallkusti prueba sata ukanakaxa janiwa utjkiti, corrupción sata ukanakatxa sasinwa jupaxa saraki. Kunjamati Jennifer Paredes jupana warmipana kullakaparu akurunakanxa yatxatasipkaraki. Cajamarca sullka markawjitana, Chota provincia chiqawjitana, Chadín sullka markawjitanxa markachirinakarusti obra de saneamiento irnaqäwiw utjanixa sasinwa sasapana. Ukatxa jichhaxa mallkusti pay suma sasinwa jistxa. Janipuniw corrupción sata ukax utjkitix ukatxa yatxatapxpana. Ukax askiwa. Yatxatäwixa askiniw sasinwa jupaxa sarakïna. José Luis Gavidia, ministro de Defensa, p'iqt'iriwa amuyt'irirakïna. Pedro Castillo Perucio mallkuna tayk awkipana, uraqinakapanwa ansasa, helicóptero puriñapatakiwa lurt'apxarakitayna. Ukaxa janiw yäqañäkit, ukax aliqakiw, sasinwa sarakïna. Ukampirusa, akanak lurt'añatakixa, Ministerio de Transportes y Comunicaciones jupanakaruxa janiwa sañäkitixa, sasinsa sarakïnawa. Jichhürutxa jilat kullakanaka, jan ukaxa jichha pachanakatsti, kipka contralor, ukampirusa superintendente de banca y seguros, jupanakaxa mayt'apxaniw siwa levantamiento del secreto bancario sata, uka kipkaraki reserva tributaria sata. Khitinakats uk mayt'apxanixa, kawkchapinakati funcionarios ukampirusa servidores públicos sata, ukhamarakjamaxa irnaqapxixa Estado taypiwjitana, ukatsa qullqinak apnaqapxixa, jupanakatwa ukxa mayt'apxarakini. Uka kamachxa, kipka Diario Oficial El Peruano sata uka taypitwa yatiyxapxaraki. Uka kipkarakiwa juez jucha t'aqiri, ukatsa fiscal de la Nación jucha arktiri, ukampirusa kamachi lup'iña uta taypiwjitana, kawkchapinakati comisión investigadora sata uka taypin irnaqapxixa, jupanakasa mayt'apxarakispawa. Ukampiwa anticorrupción sata ukaxa sapxañäni irnaqäwixa ch'ullqinchatani sasinsa amuyt'äwis utjarakiwa. Eugenia ukampirusa Rodolfo jupanakaxa chuymani jaqi masinakasapxarakiw jilat kullakanaka, Pensión 65 uka taypinsa jupanakaxa chikt'apxarakiw. chawllwa jupanakaxa Iquitos marka chiqawjitanxa mä qhatunxa aljasipxaraki. Ukatsa jupanakaxa sumwa jakasipxi, wawanakaparusa uka qullqimpixa yanapt'apxaraki. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Eugenia Uraco ukat Rodolfo Curico jupanakasti niya 30 maranakatsa jilaw irnaqt'apxarakitayna. Cardoso qhatunkamaw chawll alasin apapxarakitayna Iquitos markaru. Ukat Loreto sullka suyunwa aljaña sartayapxarakitayna. Jupa chuymaninakasti Pensión 65 taypit yanapt'äwinaksti katuqapxarakitayna Midis taypitpacha. Ukat qhanañcht'apxän kunjamati irnaqäwinaksti ch'amanchawapxarakitayna ukat ukanakampi wawanakap yanapt'awapxarakitayna. Ukhamkikparaki yanapanaks katuqapxarakitayna ukat ukanakampi. Manq'allanaka, qullanaka. Ukhamas kunanakatï utatakis wakiskaraki ukanak alapxarakitayna. Primero hemos trabajado en Belén. Nayrasti Belén chiqan jaqhatasipxät ukat jichhasti Cardosonkapta. Kunjamati irnaqt'apxäta ukat ukanakampi wawanaksti uywawapxaraktxa. Ukat jichhasti nanakatakiw jilpach irnaqapxarakta. Anchhitasti paniniw utajan utjaskaraki ukat jupanakarus yanapt'apxarakta. Irnaqt'äwinakapats yatiyasipxarakïna ukhamkikparakiwa Pensión 65 taypita yanapt'apxarakitayna ukat ukanakata. Yatiyapxäna. Yo cobro mi pensión. 250 qullqinakampiw yanapt'apxarakita ukatsti yuspagararakwa Pensión 65 taypir. Ukhamkikparakiwa p'iqinchäwi taypir ukatsti kusisitaw jaqhatasta. Wakichäwimpi 577 jilaninakaruw yanapt'askarakitayna. 1884. Jisk'a markanakata 196 provincianakata. 25 sullka suyunakan aka markpachata. Munat jilat kullakanaka, jichhaxa Arequipa sullka suyu chiqawjitanwa purintapxañäni, Sullana markanwa anat'aniwapxarakïna ukatsa atipsuniwapxarakïnaw. FBC Melgar jupanakasti martes arumawan sasa Arequipa jaq'u markaruxa purintapxarakïna. Alluqanipuniw jaqinakax uka chiqawjitanxa katuqt'apxarakïna, walpunwa k'uchist'apxarakïna. Plaza de Armas uka chiqawjitanwa awtjataw purintapxarakitayna. Ukansti, taqinimpipuniwa markachirinakaxa jallallt'apxarakïna, pay suma, aspunwa jupanakaxa khuspun anat'aniwapxarakta, atipsuniwapxarakta, jallallapana sasinwa, alluqanipuniw tantacht'asipxarakitayna, waynanak, tawaqunak, achachinanak, awichanaka, q'ajunakas, wawanakas ukan jaqhatasipxarakïn jilat kullakanaka. Akham Fútbol Club Melgar p'iquta khitinakaruxa katuqt'apxarakïna Arequipa marka chiqawjitana, wasitatsampi jallallt'apxarakiñäni. Ukhamaw jilat kullakanaka k'uchist'asiwa jichhaxa Melgar p'iquta khitinaka, p'iqu anatirinaka, yaqhipanakaxa p'uqu anatirinaka sasin sasapxaraktanwa Deportivo Cali jupanakampiw arumantixa Arequipa markanxa anatapxarakini. Deportivo Cali p'iquta khitinakaxa Colombia suyutapxiw. Jichhaxa Sudamericana uka taypinwa Melgar p'iquta khitinakaxa anatasipkaraki. Aka p'iquta khitinakaruti atipsuwapxanixa octavos de final sata uka taypiru jichhaxa mantantapxarakini, uka taypinwa anatt'apxarakini jilat kullakanaka, kimsaqallqu p'iquta khitinakaw khathasipxarakini, khitinakapunixall atipsuwapxarakchini jupanakaxa chillqtasipkakiniw jilat kullakanaka. Ukampi tukt'ayxapxañäni jiwasanaka wakichäwi. Aqan qhiwa kullaka Zaira Choque walwa wakichrantasinaraki, alluxwa q'ipintanitaynax yatiyawrak jilat kullakanaka, ukhamaxa nuqanchis wakichäwiru katuqapxañäni.